ullormut nersornaasiinissatsinnut tamassi tikilluakutsooritsi, minnerunngitsumik Antuut ilaqutaalu. Takorluulaariartigu inuuneq erinarsoqatigeeqanngikkaluarpat inuunerput qanoq issagaluarnersoq. Tassami ulluinnarni eqqarsaatigineq ajorunarparput erinarsoqatigeeqarnerup inuunitsinnut qanoq pingaaruteqartiginera. Naak ulluni persuarsiorfitsinni anersaakkut pisuujunerulersillutalu nuannaarnerulersittaraluaraatigut aammalu ilaatigut qamuuna attorluta killitsisittaraluaraatigut. Taamaattumik isumaqarpunga erinarsoqatigeeqarneq inuunitsinni pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq, pinngitsoorsinnaanngikkipput. Erinarsoqatigiillu ingerlanissaannut piujuaannarnissaannullu inuit Antuuttut ittut pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Antuut meeraaninniilli erinarsornermik tassa kulturitsinnik ingerlatsisunut nuannareqisannullu akuulersimavutit. Inersimaleravit erinarsoqatigiinni ukiorpassuarni peqataaffigisartakkanni erinarsoqataajutigalutit sungiusaasutut ikiuuttalersimavutit. Sungiusaasutullu taamanimiilli ulloq manna tikillugu aalajaallutit eqiasuillutillu ingerlatseqataasimavutit. Erinarsoqatigiinnoqartikkut ukiorpassuarni sungiusaasuuffigisimavatit aammalu ukiuni kingullerni Sisimiuni angutit erinarsoqatigiit Malik sungiusaasuata toqukkut qimagunnerata kingorna aamma sungiusartakkannut taakkua aappiussimavatit. Tassuunakkut takutippat erinarsornermik annertoorujussuarmik illoqarfitsinni soqutigisaqartuusutit aammalu illoqarfitsinni erinarsoqatigiit unittooratik ingerlaannarnissaannik sulissutiginnillutillu pingaartitsisuusutit. Juullikkut tungaannut piareersarnermi juullikkunnilu uagut allat eqqissilluta juullisiortugut illit erinarsoqatigisartakkatillu innuttaasut nuannersumik misigisaqartinniarlugit tussiaqattaarlusi ukiut tamaasa ulapputtarpusi. Sungiusaatillutit haajaanngisaannarputit. Tassuunakkullu takutippat sungiusaanerit pisussaaffivittut tunniusimaffigilluarlugu aallukkit. Antuut akilerneqarnissaq pinngikkaluarlugu inuiaqatigiinni akisussaaqataanissamik pingaartitseqataanerit erinarsoqatigeeqarnikkullu annertuumik illoqarfitsinnut ukiorpassuarni sunniuteqarsimanerit pissutigalugu inunnut immikkut nersortarialimmik eqiasuinnermikkut piumassuseqarnermikkullu suliniuteqarsimasunut kommunalbestyrelsip nersornaasiuttagaa ukioq manna tunniunneqassasoq kommunalbestyrelsi aalajangerpoq. Qeqqata Kommuniani nersornaat. Qeqqata Kommuniani Sisimiuni nunaqarfiinilu immikkut nersortarialimmik soqutiginninnermikkut eqiasuinnermikkut piumassuseqarnermikkullu suliniuteqarsimasunut nersornaasiinissaq aningaasaateqarfiup siunertaraa Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsip nuannaarutigalugu nalunaarutigissavaa 2025-mi nersornaat ilinnut tunniunneqassammat. Pilluakutsoorit. Taavalu erinarsornermik nuannarisaqartuugavit tassa aakkua erinarsoqattaaleraangassi immaqa alanngaarsinnaaqerunaraluarlutik erinarsoqaleraangassi atortagassasi. Aningaasartassaat kontunnut aamma ikisimassapput. Antuut nersornaaserneqarnerani pilluaqqullutigu ilaqutaasullu tamaasa pingasoriarluta hurraarutigilaariarlutigu nikueriarluta. Antuut pilluakutsoorit. En, to, tre. Hurra! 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 Skål! Taava erinarsoqatigisartagai erinnannik atuilaassapput, atuereerpata taava oqaaseqarusuttut kikkulluunniit aamma oqaaseqarsinnaapput. Antuut nersorneqarninni pilluarit. Qujanaq. Qanoq misigisimavit? Eqqarsaatigalugu, qanoq tupinnalaartorujussuuvoq, eqqarsaatigiuminaalaarpoq sooq uangaaqqissaarnersoq inuppassuaqaramimi suli allani. Kisianni tassa naluneqanngilaq ukiorpassuarni tussiartoqaraangat imaluunniit erinarsoqatigiittoqaraangat ilaajuartartut. Suu. Inissaminiinngila? Inissaminiissinnaavoq kisianni taanna pillugu suliniuteqartuunnginnama. Akissarsiassat pillugu suliniannginnama. tupannalaarpoq taamatut. Kisianni eqqarsaatigigaanni oqariartuuterpassuisuuvoq tassa inissaminiissimammat ullumikkut pissarsiarivara. Ulluinnarni taamatut oqalunneq ajorassi. Kisianni borgmesterip oqaasii ilumoortorpassuupput, uangattaaq qujarusuppunga nersornaasigaaninnut allaqqanerit malillugit, namminekajumissutsinnik tassa tigummivakka. Qujassutissaqarfiginerpaajuakka ilaquttakka qaninnerit, taakkuuppummi ukiup ingerlanerani qimakattartakkakka. Ilissi pillusi erinarsoqatigiit. Taakku tapersersuineratigut tassa ingerlatiinnarpara sungiusaasarnera aqutsisuuneralu. Ernersuarma ippassaq oqarfigivaanga uangattaaq akuerisarpakkit aninissannut. Meeraasungali naalagiartilerparma. Naak iluaniillunilimi tussiartunik immaqa tusaalerpoq. Taavalu noqartikkunni suli tassa ingerlappara. Allamik pisussaqarpallaanngeriarmat tigunikuuara. Angutit erinarsoqatigiinni aka utoqqaat oqartarnerattut qanortoq eqqaaneqarnera uumajuarili. Taassuma piumaffiginninneratigut ukiut pingasut matuma siorna tigunikuuakka aquttussanngorlugit. Ullumikkullu suli ingerlappakka. Peqatigiiffinni unitsitsiinnarusunnanga marlunnik taakkuninnga illoqarfitta pigisatuaani pingasut sisamat akornanninngaanniit. Ulloq manna tikillugu tassa ingerlaterujoorpakka. Tassa oqareernittut ilaquttakka qimattaqaakka ulluinnarni, juullikkunni, poorskimi, suut persuarsiorfinni, ullorsiorfitsinni, taakkunani qimakattarnerpaajuakka. Kisianni tamarmik nalunngilara tapersersoraannga allaat erinarsoqatigiinni. Tapersersorneqarpunga ilaquttanni, qatanngutinni. Ulloq manna tikillugu tassa suli ingerlarusuppunga piffissaqarfigaakka suli. Pitsanngoriartorpugut, aatsaannguaq takusinnaavarsi nammineerlutik tussiarput. Aqutsisulilaaginnarlutik allamik, tassa taamaakkami kinaluunniit aqutsisinnaavoq, kinaluunniit sungiusaasuusinnaavoq. Qujanarujussuarlu taamatut pineqarnissara eqqarsaatiginikuunngisaannaraluarpara. Qujanaq. Oqarfiginikuuakka usiippassaq. Qiaguma tusarniigisimassavassi. Qianngikkuma tusarnerisimassavassi, takuuk qianngilangaluunniit tusarningaarassi. Qujanarujussuaq. Skål. Eqqaanngitsoorpara usinukappik sianerfigeqqaarmanga. Nersornaasigaaniarlunga, aperigaanga nersornaaserneqarsinnaanerlunga, mobili paaralugu eqqarsaatima siullerpaat ullumi aprilip aallaqqaataajuama. Decembariusoq. Soorunami aperaara ilumoorpit, tassa akinni soorunalimi angaasukasaa. Taamatut pineqarnissannik ilisimasunngikkaarama. Nuanneqaaq kisianni misigisassaasimavoq. Kikkut eqqaamavigit ullumikkut? Ullumikkut eqqaamasanni annerpaajupput Arnaaraq, Satsin Atsaarara, Aka, Mikaali, siornatigullu erinarsoqatigisartagarpassuarisimasagut 2002-minngaanniit aallartinninniit ilagisarnikuusarpassuakka. Tassa massakkut ilai toqu qimagutereersimapput. Ilai qimagutereerput, ilai suli akornatsinniipput ilai. Oqaaseqalaarusullunga tassa tusarakkulu allat eqqarsaatinniinnginnama Arnaaraq. Arnaaraq eqqaanngitsoornani saperakku. Soorlu imaat taamatut, soorlu imaat angalaartarnitsinni, tussiartarnitsinni, naggataatigut Arnaaqqakkunnut imaat neriartukaasarnarpoq, taanna maqaasinarpoq. Imaat taanna naggataatigullu 25-ertarnersuaq taanna. Pereersoq kingorna. Tassa taanna eqqaalaarniarlugu nuannertaqimmat. Nalunngilara aamma Arnaaraq illit ilinniitikkit. Aamma oqartinnikuugama ukiorpassuit maqaasinikooqarput assorujussuaq peermat. Eqqaaneqarnera ataqqinartuuvoq Arnaaraq. Tassa taanna eqqaalaarniarlugu. Ilaqutaasullu tamassi pilluangaarat juullimullu ukiumullu nutaamik isilluarisi. Pilluarit, tassa kommunalbestyrelsi tamarmiusup akuerivaa nersornaasarneqarnissaq. Pissusissamisoorpoq anersaakkut pisuunngortitsinissamut tamaavissi tussiartartut, erinarsortartut anersaakkut immersortaratsigut nukissamillu tuniorarluta nuannaarfinni ulluni naammaannarnerusuni aliasuffitsinnilu. Neriuppunga tunniuttakkasi tunniussassasilu siunissami taamatulli illoqarfitsinni pingaartinneqarlutik tusartuartarumaarigut. Qujanarlu kajumissutsimik aallussigavit, pissusissamisoorpoq imaallaat anersaakkut pikialaartitsisut ersarinnerulersinneqarnissaanut periarfissaq taanna aamma ammasoq, neriuppunga innuttaasut paasiumaaraat. Qujanarlu aamma Paalu illit taamatut siunnersuuteqarnikuugavit anersaakkut pisuunnguutaasinnaasumik immersueqataanissamut periarfissiussigavit. Periarfissaavoq tassa suulluunniit piukkutasi taamatut qaammarsaanissamut piukkunnartaqaaq, ilaatigut nersornaasiinngitsoortaratta innersuussisoqarneq ajorami. Taamaammat qujanarujussuaq aamma innersuussisumut, imaallaat ullumikkut nalliuttorsiutigaarput taamatut pineqarnerit. Sapaatip ornimmata neriullunga aamma nuannersunik tusarfigiumaarlutigit. Juullisiorluarisi, ukiumullu nutaamut iserluarisi. Neriuppunga peqqinnerup najorumaaraasi tamassi. Oj. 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 Taamaammat en, to, tre. Hurra! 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 Oj. Ullumikkuminngaanniit isigalugu Sisimiuni erinarsoqatigeeqarneq siunissami qanoq ingerlassagava illit tunginneq isigalugu? Uanga tunginneq isigalugu tassa inuttassarsiorneq ingerlateqqissavarput, ullutsinni naluara ittoortarnersut, peqqusiileqisarnersut, uku kinerasiuni kingulliit eqqarsaatigalugit. Kisianni inuttassarsiortuaannarpugut, kajumittussarsiortuaannarpugut. Pilluaqqiit. Qujan. Ulluinnarni erinarsoqatigiit imaluunniit orkanit qanoq pingaaruteqartigineri aatsaat paasisarunarpagut ullormi tassani najuutinngikkaangata. Immaqa ukiut marluk matuma siorna palasinngorniarnissara nuannerunartileraluarakku ila oqaluussorujoorlunga. Taava naalagiaratta pattattoqanngitsoq. Taava palasi tassa Paalu kisiat tussiartut tusaalerakku immaqa naalagiaq tussiaqataanngitsoq tamarmik pattattoqanngeriarmat takorluulerlugu taama kisima tussiassasunga pileriuinnaaginnarpara. Meeqqat atuarfianni atuarsaarneq praktikkernikuugama palaseqarfimmi. Taava aatsaamma tassa pilerisaaqqileraangat qaami soorlu palasinngorniannaruit. Taava aanaga akinikuuvoq naamik erinassakasaa. very much. Yeah.